Evet arkadaşlar başlıyoruz. So why should an entertainment Herkese merhaba, Digital Box'a hoş geldiniz. Bugün reklam sektöründe çalışanların özellikle çok aşina olduğu bir konudan bahsedeceğiz. Ödüllük iş ve ödül kazanan reklam kampanyaları. Ben Hazal, Edconi'de EMEA ve LATAM ekipleri için marketing ekibinde çalışıyorum. Bugün iş arkadaşlarım Emirhan ve Burak'la beraberiz. Herkese merhaba, ben Emirhan. Edcolon Instant Play ekibinde Growth Markets regionlarından sorumlu satış ekibinde yer alıyorum. Ekip olarak Türkiye, Yunanistan, Almanya, Gürcistan ve Azerbaycan'dan sorumluyuz. Ben de bireysel olarak Türkiye, Yunanistan ve Almanya'dan sorumluyum. Merhaba, ben de Burak. Edcolon'da Instant Play brand ekibinde CSM tarafında çalışıyorum. EMEA ve LATAM regionlarına bakıyoruz. Satış sonrası bütün aktiviteler, raporlama, kampanya kurulumları ve optimizasyon işleriyle ilgileniyoruz. Özellikle bugün 3 farklı ekipten arkadaşlarımızla beraberiz. Bunun sebebi de biraz daha bu ödül konusunu sürecin başından sonuna aralarda neler oluyor ya da bizden neler talep ediliyor bunlarla beraber incelemek istedik. O zaman ekosistemi anlamak adına sana genel bir soruyla başlayacağım Emirhan. Bu reklam sektöründe özellikle de bir dijital reklam satın alımı eğer programatik değilse bu süreç nasıl oluyor? Şöyle bir işin satış süreci aslında 3 farklı şekilde gerçekleşebiliyor. Bunlar bir satışın direkt olarak gerçekleşmesi, size iletilen bir brief üzerinden gerçekleşen satış ya da proaktif olarak gerçekleşen bir satış olarak 3'e ayırabiliriz. Örneğin bir markanın planlarında zaten always on olarak siz yer alıyorsunuz. Kampanya dönemi geldiğinde ajans tarafından size materyaller, kodlar vesaireler iletiliyor. Direkt olarak kampanya dahil oluyorsunuz. On brief dediğimiz işlerde de markanın ve ajansın planladığı bir strateji var ve muhtemelen sıra dışı bir iş yapmak istiyorlar. Birazcık daha size kampanyayla ilgili bilgilendiriyorlar. Siz de içeride ekiplerle birlikte çalışarak uygun bir fikir çıkararak kampanya dahil olmaya çalışıyorsunuz. Proaktif olan kısımdaysa içeride ekiplerle ürettiğiniz bir fikir vardır örneğin. Bu fikri uygun olan markalara, mecralara vesaire iletiyorsunuz. Eğer kabul alabilirseniz fikrinizle ilgili bu proaktif yaklaşımla ilgili kampanya dahil olabiliyorsunuz. Ya da bizim gibi global bir mecraysanız eğer örneğin Neco CSM ekibinden Neco bana gelip diyor ki örneğin abi işte şu region'da şu markamızla şu kampanyayı yaptık. Bunu neden Türkiye'de Yunanistan'da yapmıyoruz? Tekrar biz proaktif olarak buradaki markaya gidip bu işin satışını gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Bizim konumuz özelinde olan hani ödüllük iş alma kısmındaysa bu satış kanallarından 2 tanesi çalışıyor aslında. On brief ya da proaktif olarak gerçekleşen satışlardan bir ödül alma ihtimalimiz var. Burada da bu ödül alma prosesi şöyle gerçekleşiyor aslında. Biz işte proaktif ya da on brief üzerine gelen fikri, üretilen fikri içeride account ekibi, satış ekibi, kreatif ekip ve industry ekipleri birlikte bir brainstorming yapıyoruz. Bir fikir üretiliyor, bir şey çalışılıyor. Daha sonra bu mock-up'laştırılıyor, markaya iletiliyor. Sonra revizeler geliyor, iş finalize oluyor. Final onay alındıktan sonra işi Neco'nun ekibine yani CSM ekibine devrediyoruz. Burada da bizim verdiğimiz sözlerin ne anlattıysak artık markaya bunun söylendiği gibi gerçekleşmesi, optimize edilmesi, en iyi değerlerin verilmesi vesaire tamamen artık CSM ekibinin sorumluluğunda oluyor. Evet, hatta burada ben de marketing ekibi bakış açısından şöyle bir ekleme yapabilirim. Kampanya yapılıyor, tamamlanıyor ve bizim ekibe geliyor. Tek bir amacı var, o da ödül alması. Case videosu hazırlansın ve ödül alsın ama buraya gelene kadar hani satıştan önce bir revize süreci oluyor anladığımız kadarıyla. Peki Burak, sizin taraf nasıl? Yani hani kampanya geldi hazır hemen yayına girdi gibi bir dünya var mı? Ya da sonrasında bu ödül alır ya da almazı belirleyen faktörler neler sizin için? Yani biz de çok isteriz böyle kampanya bizim önümüze paket bir halde gelsin ancak öyle olmuyor tabii. Dünya öyle işlemiyor. Emre'nin bahsettiği gibi birçok farklı metrik var aslında bu dünyanın içerisinde ve bu metriklere KPI diyoruz. Key Performance Indicator demek. Türkçeleştirirsek de ana performans ögeleri, göstergeleri gibi bir böyle değişik bir çeviri yapabiliriz. Bunlar tabii markalar tarafından belirleniyor. Ajanslara iletiliyor. Ajanslardan da bizim gibi platformlara ve mecralara getiriliyor bu KPI'ler. Biz de kampanyaları bu KPI'ler doğrultusunda kurup ona göre kampanya kurulum süreci ve devamını yürütüyoruz aslında.
Tabii kampanya başlamadan önce birçok farklı kreatif revizyona gidilebiliyor. Sonuçta satış ekibinin yaptığı iş özellikle proaktif tarafta kendi kendimize bir şey üretip aslında basitçe bunun örneğini markaya göndermek. Ancak satış sonrası tarafta markadan yeni asetler yani onaylanmış kreatif ajans ve marka tarafından onaylanmış görsellerle beraber yapmamız gerektiği için baştan bir kreatif süreç aslında ilerliyor. Daha sonrasında markanın KPI'lerine göre kampanyamızı yayına alıyoruz. Bu KPI'lara ulaşmak için de bence ilk yapmamız gereken taraf doğru hedef kitleye ulaşmaktır. Örnek vereyim, diyelim ki bir çocuk markasısınız, oyuncak markasısınız. Sizin hedef kitleniz muhtemelen çocuklar ve anne babalardır. Eğer sizin reklamınız 17 yaşında bir gence giderse kampanyanız kesinlikle başarısız olmuş demektir. Çünkü doğru hedef kitleye ulaşmadınız. Reklamı gösterdiğiniz insan sizin kampanyanızla ve ürününüzle ilgilenmiyor demektir. O yüzden burada doğru hedef kitle çok önemli. Doğru hedef kitleye de maksimum erişimle gitmeniz gerekiyor ki kampanyanın ana hedefi bu bilinirlik olabilir, performans olabilir, farklı şeyler olabilir. Maksimum erişimle en çok fazla insana ulaşmanız gerekebiliyor. Peki ödüllük iş olduğunda söz konusu, yani burada sadece kreatif ya da güzel olması değil, aynı zamanda bu performansların da olmasını bekliyor muyuz? Tabii ki aslında. Yani biz tabii bekliyoruz ama markalar da aynı zamanda bekliyor değil mi? Yani burada bunu sormamın sebebi eskiden şöyle bir algı vardı. Çok yaratıcı olsun, harika olsun. Bitsin ödül alalım. Evet, 3 kişi Aynen. gördü, önemli değil kaç Aynen. kişi gördü, kaç kişi denedi. İşte oradan şuna girin, buradan bunu yapın, sonra onu indirin, onun fotoğrafını çekin. Onu da paylaşın. 2 kişi yapsın ödül alalım. Evet, yani kimsenin yapmadığı işler değerlendiriliyor. evet. Hani artık öyle bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Bu konudaki fikirlerinizi alayım. Yani biraz. sanırım bu çok böyle gerçekleşmiyor çünkü yani Neco'ların yine daha CSM ekibinin daha hakim olduğu bir taraf ama artık third party ölçümlenebilirlik, transparanlık artık çok ön planda olduğu için eskiden o ödül aldığımız işlerin şu an çok bir mümkünatı yok gibi diye düşünüyorum. Evet, orada tabii yani dijital dünyanın aslında klasik pazarlama ve reklam dünyasının en çok ayrıştığı yer ölçümleme tabii ki. Hani markaların koyduğu KPI'lerden bahsettik. Markanın asıl amacı bu KPI'lere ulaşmak aslında ve third party measurement'lar üzerinden bu hedeflere ulaşılabiliyor. Bu hedefler de farklı şeyler olabiliyor tabii. Duyduğunuz en garip hedef neydi? Öyle sorayım yani. Şimdi normal targetingden falan bahsetmiyorum ama benim hatırladığım çok eski Yunanistan zamanlarından bir sinek olan evler hedeflemesi vardı. Bir ilaç markasının, yani hani çok dalga geçmiştik kendi aramızda. Oradan söyleyebilirim. Onun dışında var mı aklınıza gelen enteresan bir talep? Ya benim yine böyle hava durumuyla alakalı bir örnek aklıma geliyor. Yunanistan'daydı yine sanırım. Havadaki nem oranına göre bir işte ilaç mıydı, krem miydi öyle bir şey. Havadaki nem oranına göre bir hedefleme yapmak istiyordu. Yani havada nem oranı yüksekse o bölgeye hedefleyelim diye. Ya hani baktık böyle oluyor mu falan. Oluyormuş gerçekten. API'ler vesilesiyle biz işte canlı hava durumu veren sitelerden mevcut nem durumunu çekip ona göre bir hedefleme yapıp kampanyayı bitirmiştik aslında. Yani bazen böyle garip istekler bizim için de değişik sınırları aşmamızı aslında bir şeyleri öğrenmemizi sağlıyor. Yani şu mesela ilginç bence. Uruguay'daki Türkleri hedefleyebilir miyiz? Hedefleyebiliriz ama erişimi ne ki? Yani Uruguay'daki Türklere eriştiğimiz zaman bir kampanya çıkmıyor ortaya. Evet, çok az gibi bir kişi durum. olmuş. Evet, çok az kişi var. Yani ya yapabiliyoruz evet ama gerçekleşmiyordu. Evet. Ödül içinde aslında yüksek erişimden bahsetmemizin de sebebi bu. Hani 1000 Evet. kişiye gösterdiğiniz bir kampanyanın ürün veya marka için bir değeri olmayabilir ama 1 milyon Aynen. insana ulaştığınızda Bir değeri bu var. gerçekten bir şey ses ifade getiriyor. ediyor. Eskiden işte o olurdu aslında ama Evet. şu an çok mümkün olmuyor. Evet, bu da aslında hani sektördeki bir teknolojik gelişmelerin ödül Aynen. tarafındaki yansıması. Yani yani bir son 2 senedir özellikle ödüllerde de çok zor, jüriler için de çok zor olmalı. Çünkü Aynen. artık eskiden bilinmiyordu tabii yani. Söylenen gerçek kabul ediliyordu. Artık onun da doğruluğunun tekrar değerlendirilmesi Aynen öyle. zorluyor olmalı. Peki ya KPI'lerden bahsediyoruz, taleplerden bahsediyoruz. Sizin tarafta bunlar bir satış argümanı mıdır? Ödül almak sözü verilebilecek bir şey değil. Yani müşteriyi kaybetmenize sebep olabilecek bir şey. Ya bir taraftan gerçekten yaptığınız projenin jüri tarafında gerçekten ne kadar anlaşıldığını da kestiremezsiniz ya. Ama şöyle bir şey var gerçekten hani artık
yani hem Mobileye hem Etkoloni ailesini düşündüğümüz zaman 10 yıllık bir serüven var geride. Ve yıllardır gelen aldığınız işleri, yaptığınız işlere baktığınız zaman on brief veya proaktif olarak ürettiğiniz bir fikrin ne kadar ödül alma potansiyeli olduğunu artık kestirebiliyorsunuz. Yani biz kestirebiliyoruz aslında. Ve bir markaya gerçekten çok inanarak bak bu işle ödül alırız dediğimiz case'lerden yani ödül almadığımız durum çok çok az diyebilirim gerçekten. Genellikle alıyoruz diyebilirim ama Evet. söz verilemez. Ama tabii yani Hazal'ın dediği gibi dünyada değişiyor. Hani kreatiflerimiz oluyor bence veya kampanyalarımızda. 2 sene önce olsa bütün ödülleri alırdı. Kesinlikle. Deyip şu an abi evet. başvursak mı bununla dediğimiz kreatifler de Kesinlikle. oluyor. Peki daha çok merak ettiğim şöyle şeyler de oluyor mu? Mesela buradan biz size şu kadar engagement'ı yakalarız deyip sonra da Burak'a gelip buradan şunu yakalamamız lazım. Yani Burak'ı zor durumda bıraktığımızı düşünüyoruz kimi zaman gerçekten. Yani çünkü satışçı olarak bir şey günün sonunda satmanız gerekiyor ya. Satıyoruz bir şekilde. Ama bugüne kadar Neco'nun gerçekten hani Neco'nun ve ekibinin bizi yüzüstü bıraktığı bir durum olmadı. Bir taraftan şunun da faydası var çünkü yani hani biz bir şey satıyoruz ama CSM ve satış ekibi olarak çok yakın dirsek temasında çalıştığımız için yıllardır zaten product'ın kapabiliteleri, teknik kısımları ne yapılır, ne yapılamaz her şeyi zaten birlikte yürütüyoruz. Yani Neco'nun ekibi için imkansız olacak bir şeyi biz asla gidip bir argüman olarak hiçbir markaya tabii ki sunmuyoruz. Çünkü zaten herkes kapabilitelere hakim Evet. bir şekilde Zaten iş yapıyor. Orada şöyle bir durum oluşuyor. Yani markaların da bazen değişik istekleri olabiliyor tabii. Hani atıyorum awareness kampanyasında bir performans KPI'yi koyarsanız Evet. bunu hem satışçının satması çok zor. Aynen. Satsa bile bizim tarafa yani post-sale sürece geldiği anda bizim o KPI'ye tutturmamız gerçekten çok zor. Aynen. Dolayısıyla hani realistik KPI'lerle ilerlemek lazım. Biz de zaten kampanya öncesi süreçte markaları bu konuda bazen uyarabiliyoruz. Hani tamam bu KPI'yi koymuşsunuz ancak bunu herhangi bir platformda veya Etkoloni platformunda ulaşmanız pek mümkün gözükmüyor. Bir de yapamayacağınız şeye gerçekten yapamıyorum demek de bir aslında güven mekanizmasıdır. Yapamadığınız şey yapamıyorum demeli. Doğru. Aynı şekilde hani ödül sözü vermemek gibi markayı kaybetmemek, ajansı kaybetmemek çok önemli. O yüzden bu da önemli bir nokta bence. Peki gelelim başka bir zor soruya. Media First konusu. Var mı hala Media First bir şey? Yani bu konunun en sevdiğim kısmı benim gerçekten. Yani böyle istekler geliyor. Gelmesini de bu arada seviyoruz biz de çünkü biz de hani yine ta geçmişten gelen kasa olarak çok seviyoruz hani bu tarafla uğraşmayı. Hani daha önce senin de içinde bulunduğun bir proje ekibi vardı mesela ödüllerin yaratıldığı, fenalı fikirlerin bulunduğu falan bir ekibimiz vardı. Şöyle istekler geliyor mesela. Abi çok acil marka proje bir şey istiyor. Hemen tamam abi bakalım hemen ne yapalım? Ne kadar vaktimiz var abi? Bir günümüz var. Abi bütçemiz ne kadar? 10K. Yani hani biz de sonuçta ödüllük iş jukebox'ı değiliz sonuç olarak yani. Hani yoksa çok isteriz tabii ki çok kısa sürede düşük bütçelerle ödüllük işler çıkarmayı biz de çok isteriz. Ama bu bir gerçekten süreç. Yani üzerine çalışılması, düşünülmesi gereken bir süreç. Bu istekler geliyor. Geldiği sürece de karşılamaya çalışıyoruz. Ama her zaman realistik olmayabiliyor. Ya bizim tarafta aslında böyle taleplerin gelmesi bir yandan güzel. Kendimizi challenge etmiş oluyoruz. Yani bir Kesinlikle. araştıralım. Çünkü normal koşturma içinde kimse şimdi oturayım da ben yeni bir Bir ödül teknoloji bulayım var mı şuna, bakayım aynen. demiyor. Aynen. Hani öyle bir push iyi. Ama bir yandan da hani ben konuşmalarını çok net hatırlıyorum. Kalmadı Media First. Her şey bulundu artık. Aynen Media First bitti. Bitti. Media First yok. Media Second Yani- verelim falan muhabbetleri. O da Burada olmuyor. çok iyi mesela. Yeni geçtiğimiz yapı dolayısıyla industry ekipleri kuruldu ya mesela. Evet. Orada yani örneğin otomotiv endüstrisinden sorumlu bir insan var ve bu noktada ne yapabiliriz'i oturup araştırıyor. Yeni bir şey çıkartması gerekiyor. Mesela en son bulduğumuz Media First iş bir markamız, bir otomotiv markamız için örneğin arabalarına gelecek olan yepyeni bir teknolojiyi mobil dünyada nasıl entegre edebileceğimizi tek ekibiyle konuşarak buldu ve Media First bir iş çıkardık. Aslında bu product olarak değil aslında markanın teknoloji sayesinde de bizim bulabildiğimiz bir Media First iş oldu. Şu an hayata geçirmeyi ve ödül almayı gerçekten bekliyoruz ki muhtemelen alacağız diye de düşünüyorum gerçekten. Çok güçlü bir iş. Ya burada şeyi çok görüyoruz. Yeni video mecraları türüyor sektör içerisinde ve birçok markadan bu yeni video mecralarına benzer işler yapmamıza dair istekler geliyor tabii. Hani Etkoloni'de in-app dünyada bunu ilk defa yapınca da Media First bir iş ortaya çıkmış oluyor aslında. Yani kullanıcıların götürdüğü trendler ve markaların istekleri de bizi yeni Media First
fikirler üretmeye zorluyor tabii ki. Bir yandan da şöyle de bir kural yok yani. Bir iş medya first ödül alır Asla diye bir yok. şey yok yani. Biz de hani bunu case hazırlanması, onun biraz daha paketlenmesi evresinden görüyoruz. Aynen. Ve orada biraz daha olay briefle match etmesi. Yani Kesinlikle. kreatifle o teknolojiyi güzel birleştirdiğinizde çok da zeki bir şey olmasına da gerek yok. Bazen çok basit Aynen. ama uyumlu şeyler de ödüllük iş kategorisine Ya, girebiliyor. Burada bence bu talebi yapan partnerlerin de aslında bu konudaki algısı ve bu konudaki tutumu çok önemli. Yani hemen bir örnek vermek gerekirse mesela en son ödül aldığımız iş OMD ekibinin PepsiCo tarafı, yani OMD'nin PepsiCo ekibi. Buradan Emel'e, Erdem'e ve Emre'ye selamlarımı iletiyorum. Anneme iletmeyeceğim. Başka iletebilirsin. Anneme babama iletmiyorum. PepsiCo ekibiyle örneğin inanılmaz iyi çalışıyoruz bu noktada. Çünkü hem bizden beklentileri ve konudaki işbirlikleri, marka yönlendirmeleri çok çok iyi ölçüde ve nasıl o noktaya gidebileceğimizi onlar da biliyorlar ve dirsek temasında çok iyi işler çıkarıyoruz. Yani son 3 senede ödül bir ödül töreni yok neredeyse bu ekiple. Yani en son mesela markaya yaptıkları yönlendirme sayesinde sadece bizim platformumuza özel 360 bir video çektiler. Bu videoyla yayına girip inanılmaz sonuçlar alıp aslında çok fazla sayıda ödül aldık. Peki ödül törenleri demişken o konuya gireyim birazcık. Yani bu böyle özellikle hani ödül töreni dendiğinde biraz daha magazinsel bir duyuluyor, yani magazinsel algılanıyor. Nasıl oluyor bu, böyle ünlüler geçiti, kırmızı halılar, sahneye çıkışlar, içkiler falan, öyle mi? Yani çok öyle olmuyor aslında. Yani bizim için ödül törenleri şu aslında: birlikte iş yaptığımız insanlarla sosyalleşebileceğimiz bir ortamda birlikte bulunmak. O insanların da sosyal hayatlarını anlamak, birlikte vakit geçirmek. Bence ödül törenlerinin anlamı birazcık bizim için bu. Kesinlikle, ben de katılıyorum. Türkiye'deki yurt dışındaki ödül törenleri hakkında biraz belki ayrım yapabiliriz. Türkiye'de biraz daha böyle şey yapıyoruz işte. Herkes sahneye çıktı, ödülünü aldı, fotoğrafını çektirdi. Biraz daha böyle prosedürel bir iş var orada. Mesela Londra'da ödül töreninin çoğu böyle geyik muhabbeti. İşte insanların lounge'da içki içmesi, ne bileyim. İşte sahne şovları gibi geçip ödüller hızlıca verilip sonra kapatılıyor. Daha Mesela. keyifli. Daha eğlenceli. Daha eğlenceli Evet, geliyor. Biz de gitsek. insanların sosyalleşmesine daha çok alan tanınıyor. Çünkü yani biz ajanstaki, markadaki veya diğer platformlardaki arkadaşlarımızla hani iş vesilesiyle tanışıyoruz ama sonuçta sosyal bir ilişkimiz de var. Hani onları iş dışındaki bir ortamda görmek de bizi mutlu ediyor tabii ki. Bizim Yunanistan'daki mesela yayılma noktamızda ödül törenleri inanılmaz iş yaptı gerçekten. Çünkü yani bütün ülkede hiç kimsenin görmediği bir iş oynuyor ekranda. Ve bu iş kimle yapıldı? İşte OMD ve mesela tekrar OMD ve AdColony ile yapıldı. Oradaki Yunanistan'daki bir ajans diyor ki AdColony kim? Sonra sana ulaşıyor. Artık talep edenden talep edilen konumuna geliyorsun. Bu da biz region'daki yayılmamız ve büyümemiz noktasında inanılmaz faydalı oldu bize. Evet, örneğin. ben de benzer bir şekilde gerçekten ödül törenleri, daha doğrusu törenleri değil de ödül almak bir şirket için çok güzel bir PR Kesinlikle. artısı. Yani hani gidip de biz harika şeyler yapıyoruz demek değil, belki harika şeyler yapıyorsunuz Aynen. gibi oluyor. Evet, Benim bayağı de daha çok, güzel en oluyor. çok hoşuma Evet, giden taraf evet. bir marketingci olarak Aynen. burası olabilir. Ben biraz moderatör rolüne alıp soru sorabilir miyim sana Bana mı? peki? Aa, Evet. tabii ki, buyurun. Hadi bakalım. Peki marketing tarafında ödüle başvuru süreci nasıl işliyor? Evet, o detaydan gerçekten teşekkür ediyorum söylediğiniz için. Yani şimdi birden fazla ödül töreni var. Öncelikle önemli olan şey seçim yapmak. Hangi ödül törenlerine başvuracağınızı iyi bilmeniz lazım. Çünkü bazıları çok daha tradisyonel medya oriented oluyor. Bazıları çok daha creativity arıyor. Bazısı bize de daha çok fit eden taraf. Hem yaratıcılık hem de gerçekten ölçümleme ve sonuç, biraz da teknoloji arıyor. Hani biz biraz daha öyle dijital olanlara fokus oluyoruz işimizin doğası gereği. Bunu yaptıktan sonra bir kategori seçimi var. Bu da yine önemli noktalardan biri. Çünkü ne yaptığınızı bilip neyin daha iyi çalıştığını bilirseniz jürinin de işini biraz kolaylaştırmış oluyorsunuz. O kategori içinde sivrilmeniz de kolay oluyor. Yani burada bazı trikler de var. Yani 3 tane kampanyayla başvuruyorsak üçün de aynı kategoriye Evet. başvurmamak da bir seçenek. Ya da başvurup üçünde bir
2-3'e O sıralanmak sıralama Belki de gerekiyor. toplayabilirsin Güzel. yani. Evet Güzel yani hikaye. bunlar hepsi bizim de hani Emirhanlar sattı, siz pişirdiniz, geri bize geldi gibi oluyor Evet. birazcık. Ve buradan sonra bizim bu sefer markayla ilişki içinde olarak hani biraz da konuşarak onlar ne bekliyor, biz ne bekliyoruz, gerçekten elimizde ne var. Sonrası da biraz pazarlama aslında. Burada da kreatif ekibimize çok iş düşüyor çünkü bu kampanyayı çok iyi anlatan bir video yapmamız gerekiyor. Ve şu an rejide oturuyor videoyu da yapan arkadaşlarım. Ben de buradan onlara teşekkür ediyorum. Gerçekten o videoda 2 dakika içinde çok hızlı şekilde hem de izleyicinin dikkatini kaybetmeden, eğlendirerek, işi de Performansı da anlatarak. anlatarak. Yani Hiç kolay evet. değil. Ve sonra Evet. bu videoyu bir de ajansa beğendirmemiz lazım. Bizim beğenmemiz lazım ki biz de zor beğeniyoruz. Markanın beğenmesi Evet, lazım. Sonunda bir de jürinin beğenmesi Ve lazım. anlaması lazım jürinin de oy anlaması da vermesi için. lazım. Evet. Yani o kadar kısa süre içinde hem kreatif anlayıp hem de metriklerin niye iyi performans gösterdiğini anlamak bence çok zor iş. Evet. Kreatif ekibimize ayrı ayrı teşekkürler Evet, her buradan. aşamasında Aynen. elleri değiyor. Ve bunun da bir adım daha şeyi mesela burada da değişiklik oluyor. Yani nasıl kampanyada bir trend var. Aslında case videolarda bile öyle yani. Hani eskiden çok daha böyle öncesinde biraz daha hikayeli işte şuradan başlayalım, şurada bitsin. Bir öykü anlatalım, içine kampanya yedirelim de. Evet. Sonra baktık kimsenin bir hikaye dinlemeye tahammülü yok. Dedik çok daha net olması lazım. Net bir şekilde kampanya anlatalım. Sonra baktık bu sefer de voice over'ı kimse dinlemiyor mu, dinliyor mu? Jüri hangi arada derede kaç video izliyor? Sonuçta o jüri dediğiniz şeyde oturuyor insanlar bir odaya ve gün boyu mesela 100 tane kampanya izliyor yani. Onların hakkında kalmak da bir mesele. Bu sefer şimdi mesela biraz daha şöyle videolar görüyoruz. Hem çok daha hızlı kısa kesimler ve kısa katlar ve hızlı videolar ve voice over'dansa biraz daha işte text on video dediğimiz hani biraz daha videonun üstünde animated tipografilerin olduğu dikkati metinle çekmeye çalıştığımız. Yani yarın da başka bir şey deneyeceğiz. Bu da bir öğrenme Çünkü- süreci aslında Evet. yine bizim için, sizin için, hepimiz Evet. için. Evet. Yani tek hedef yine dikkatini çekmek. Yani Ve nasıl bir ödül almak. reklam video tabii Evet. en önemli hedef. Aynen. Ama nasıl bir reklam videosunun hedefi target audience'ın dikkatini çekmekse şu anda case videoda da bizim hedef kitlemiz jüri. Aynen. Tabii çok değişken. Bizim tarafta da eskiden mesela bir sene öncesini düşünüyorum. Case videosu için data verirken mesela engagement metriklerini her zaman en önce veriyorduk. Şimdi mesela daha farklı awareness artışı, ad recall, brand recall, purchase intent gibi third partiler tarafından ölçülebilecek metriklerdeki artışları daha ön plana koyuyoruz ki kampanyanın kullanıcı davranışı üzerindeki etkilerini de anlayabilelim. Evet, siz hiç bilmezsiniz. Siz satıyorsunuz. Biz satıp bitiyor. geçiyoruz. Böyle Elinize havalı sağlık havalı Sonraki arkadaşlar. uğraş. Yok yani gerçekten hani bugün de farklı ekiplerden olmamız çok avantaj oldu. Çünkü farklı perspektifleri bir araya getirmek istedik. Hani bir tanesi bile denklemden çıktığında puzzle'ın bir parçası eksilmiş oluyor. O yüzden Evet. bunların hepsinin arkasında güzel bir ekip çalışması var diyebiliriz. Hatta bu videoda dahil. Onun için eğer daha fazla böyle video yapmamızı isterseniz videomuzu likelamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, çok teşekkür ederiz izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Peki bu reklam sektörü anlamında kimler? So why should an entertainment company? Etkolayın olsun. I-